Аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаареи аҳәынҭавтоинспекциеи рыҟәшақәа русзуҩцәа аоператив-профилактикатә усқәа мҩаԥыргеит Аҟәа ақалақь аҿы, урҭ ирыбзоураны Адлеиба ихьӡ зху амҩаҿы иаанкылан 1965 шықәса рзы ииз Ӷәынџьиа Мизан Жьоржь-иԥа зыԥсҟы икыз автомашьына. Атранспорт хархәаго агәаҭараан амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит ахацәа иныҟәырго аԥараҭра, уи аҩныҵҟа ирбеит аҭаҭын, ахәырҷахақәа злаз аҵиаа ахылҵшьҭра змоу арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис, иара убас иԥшааз ашәыра аҟәшақәа руак аҿгьы аиԥш зеиԥшроу маҭәашьар ҭан. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аексперт-криминалисттә центр аҿы имҩаԥгаз аҭҵаараан ишьақәыргылоуп каннабис азеиԥш капан 5 граммк рҟынӡа ишынаӡоз, уи зыкапан рацәоу ахь иаҵанакуеит. Ззин ыҟам амаҭәашьар атәылаҩ Ӷәынџьиа закәаншьаҭада иаахәаны иҵәахны иман аҭира хықәкыс иҟаҵамкәа анаҩс хаҭалатәи ахархәаразы. Абри афакт ала зыгәҩара ыҟоу иганахьала Аԥсны ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп, аусҭҵаара мҩаԥысуеит.